Presiden mengetahui bahwa sudah ada pengiriman surat suara duluan. Kita kan nggak pernah tahu berapa kertas suara yang sudah dikirimkan oleh KPU. Walaupun KPU mengatakan itu surat suara tidak sah, apa yang dilakukan? Apakah itu dibakarkah? Nggak pernah tahu kita, Bang. Apakah hanya di Taiwan? Bagaimana yang di Singapura, di Malaysia? Karena Pak Jokowi kepala negara sendiri mengatakan itu takut kantor posnya tutup. Jadi artinya memang ada pengiriman yang diketahui oleh presiden, Bang. Karena presiden yang membela KPU kan. Presiden mengetahui bahwa sudah ada kertas suara yang dikirimkan duluan. Saya curiganya jangan-jangan bukan ke luar negeri aja, tapi di daerah-daerah terluarnya Indonesia jangan-jangan sudah sampai juga itu. Pada saat presiden mengatakan takut kantor pos tutup, presiden tahu, Bang. Penguasa tahu.